mejuah-juah kekelengen Tuhan. Shalom. Selamat hari Minggu man banta. Ope denga sibenaken renungenta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ngataken bujur kami man bandu Tuhan Dibata, sebab igejapken kami Tuhan, Kam si masu-masu kegeluhen kami, si mereken kejuah-juahen, seh maka i bas paksa enda pe tetap lit denga turah ketedehen ate i bas kami guna ngelakoken kebaktin Minggu kami. Bujur Tuhan, i bas pemereNdu nandangi kegeluhen kami. Janah ate kami megiken kata Tuhan i bas paksa enda. Pasu-pasu kami salu KesahNdu si Badia, o Bapa. Enda me sembah toto kami, Tuhan, reh kami ertoto erkelangken AnakNdu Yesus Kristus. Amin. Kekelengen Tuhan, i bas minggu enda, Minggu 10 Mei 2020, kita masuk ku bas Minggu Katante, e me kap rendelah. I ja ndai invokasiota ngatakenca maka Kata Kristus si dem alu kinibayaken nggeluh min i bas pusuh peratenndu, siajar-ajarenlah kam alu kepentaren, endekenlah masmur, ende-enden pujin ras ende-enden pertendin. Rendelah muji Dibata dingen ngataken bujur i bas ukurndu. Kolose 3 ayat 16. Ogenta Ulangen 31 ayat 14 seh 22 iogeken kami secara tunggal. Mari ras-ras siperdiateken Pustaka Badianta. Perentah Tuhan si perpudina man Musa. Kenca bage nina Tuhan man Musa, "Lanai kam ndekah nggeluh. Lebuhken Josua, baba ku Kemah Perjumpan, maka banci Kubereken man bana perentah-perentahKu." Lawes Musa ras Josua ku kemah e. E maka teridah Tuhan man Musa ras Josua i je, i bas binangun embun si pajek deher pintun kemah e. Nina Tuhan man Musa, "Lanai ndekah mate me kam. Kenca kam mate, bangsa enda lanai setia man bangKu, janah ilanggarna perpadanen si Kubahan ras kam. Itadingkenna Aku. Isembahna dibata-dibata kalak perbegu si ngiani negeri si nandangi ibengketina e. Adi jadi si e, tentu merawa Aku man bana. Kutadingken ia, e maka kernep ia. Melala mara si mesangat jadi man bana. Jenari maka ietehna maka si e kerina jadi man bana erkiteken Aku Tuhan Dibatana lanai ras ia. E maka la Aku nggit nampati ia i bas paksa si e, erkiteken enggo ibanna si jahat dingen nembah ku dibata-dibata si deban. Genduari suratkenlah ende-enden enda, ajarkenlah man bangsa Israel, maka ende-enden e jadi saksingKu man bana. Kutamaken ia ku negeri si dem kebayaken dingen mehumur e, sue ras si enggo Kupadanken man nini-ninina. I ja banci ia ndatken nakan bagi ate-atena, janah ia nggeluh i bas kesenangen, tapi nilah me ia. Isembahna dibata-dibata si deban, itulakna Aku, ilanggarna perpadanenKu. E maka melala mara jadi man bana. Tapi ende-enden enda tetap iendeken sinusurna, jadi saksi ngelawan ia, sebab genduari pe ope denga Kutamaken ia ku negeri si Kupadanken enggo merekenca man bana, enggo Kueteh perukurna." I bas wari e ka isuratken Musa ende-enden e, janah iajarkenna man bangsa Israel. Seh jenda pembacan bahan ogenta si pertama. Gundari seh kita ku bas khotbahta si ibuat i bas Kitab Ketangkasen 12 ayat 10 seh 17, bagenda kata Dibata. Jenari kubegi sora megang i Surga nina, "Genduari me paksana Dibata engkelini bangsaNa. Genduari enggo icidahken Dibata kuasaNa selaku Raja. Genduari Mesias si ipadanken Dibata pe cidahken kuasaNa. Sebab si nalahken senina-seninanta, e me si ngaduken ia i lebe-lebe Dibata suari ras berngi enggo isampetken i Surga nari. Senina-seninanta enggo menang ngelawan ia alu dareh Anak Biri-biri e, dingen alu Kata Dibata si isaksikenna, janah senina-seninanta e la ngkelengi kesahna seh mate pe. E maka ersuraklah, o Surga, bage pe kerina kam si ringan i bas. Tapi andiko, cilaka me doni enda ras lawit, sabap Iblis enggo nusur ku kam. Janah merawa ia sabap ietehna maka kentisik nari ngenca kesempaten lit i bas ia. Kenca ieteh naga e ia enggo isampetken ku doni, iayakina diberu si enggo mupus anak dilaki ndai, tapi man diberu e ibereken dua kabang rajawali si galang, gelah banci ia kabang ku inganna i taneh si melungun. I ja ia kepkep dekahna sada paksa, dua paksa ras setengah paksa ndauh i bas nipe e nari. Jenari isemburken nipe e lau mbelin i bas babahna nari kempak diberu e, atena ngombakkenca. Tapi isampati doni diberu e, talang babah doni enda, jenari itelenna lau si ndarat i bas babah naga e nari. Merawa kal ate naga e kempak diberu ndai, e maka lawes naga e merangi kesusuren diberu si deban, e me kerina kalak si ngikutken perentah Dibata dingen patuh ndalanken si ngena ate Dibata, sue ras si ipetangkas Jesus. Seh jenda pengogenta, ka temanta i bas Minggu Katanta enda e me kap Dibata engkelini bangsaNa, engkelini bangsaNa. Kekelengen i Tuhan, adi ngerana kita kerna rende, tentuna labo sada hal si asing. Rende menjadi satu hal yang biasa kita lakukan, baik i tengah-tengah perpulungenta, bas kebaktin-kebaktinta, baik baktin Minggu, PJJ, PA-PA-ta, bage ka pe i bas perjumpaan-perjumpaan si debanna. Rende menjadi hal si semal ilakoken i tengah-tengah kegeluhenta. Mungkin-mungkin kita salah sada kalak si la ikataken perende-rende, sebab siakap maka soranta e la mejile. Tapi salah sada secara kesehatan, menurut kedokteran, maka nina rende memiliki manfaat, e maka meningkatkan kekebalan tubuh, mencegah penuaan dini, melatih otot perut, menurunkan tekanan darah tinggi, meningkatkan kinerja otak, memperlancar pencernaan, menjaga kinerja sistem pernapasan, merawat paru-paru, mengoptimalkan fungsi jantung, meningkatkan metabolisme tubuh, memperbaiki postur tubuh, terapi penyakit Parkinson, meningkatkan rasa percaya diri, mempererat ikatan emosional, dan memberikan perasaan bahagia. Dan dum melala kel e, lewat 10 manfaat daripada bernyanyi ntah pe rende. Enda secara kesehatan, diagnosa para dokter, manfaat dari bernyanyi. Janah i bas bahan ogenta ndai, Ulangen 31 ayat 14 seh 22, ncidahken maka ende-enden juga memiliki manfaat secara rohani. Ketika Musa akan mengakhiri perjalanannya membawa bangsa Israel taneh Mesir nari ku taneh Kanaan, Musa akan meninggal. Mate me Musa. Janah uga carana maka bangsa Israel e tetap nginget, tetap setia man Tuhan. I bas ia memasuki taneh Kanaan, i ja taneh Kanaan e labo taneh si mesuni, labo taneh si kosong, tapi i bas taneh Kanaan enggo lit bangsa-bangsa si deban si nembah dibata-dibata si deban. bagaimana memperlengkapi bangsa Israel enda gelah megegeh ia tetap iingetna Dibata amin pe Musa lanai ras ia. E makana ikataken i bas ayat 22, i bas wari e ka isuratken Musa ende-enden e, janah iajarkenna man bangsa Israel. Ternyata secara rohani, ende-enden, lagu memiliki dampak yang luar biasa dalam pengajaran iman. Kam mungkin lanai ingetndu kai kari isi khotbah minggu enda. Tapi kam akan ingat ende-enden kai si endeken kita ndai. Kam mungkin akan lupa dengan segera kai isi Pustaka Si Badia adina ioge saja. Tapi akan ingat kita ketika e si endeken. Adi sungkun kam, mungkin isi Mazmur 23 lanai ingetndu. Tapi na adi endeken ende-enden, kitab Ende-enden Mazmur 23 enda, pasti ingetndu. Kerna kai dage? Mazmur 23 isina. Banci inget-ingetndu kitab Ende-enden kerna Mazmur 23 tentang permakan si mpermakani biri-biri, kumbal-kumbal si meratah. Pasti datndu ende-endenna. Janah e menggambarkan isi Mazmur. Adina sungkun labo mungkin piga-piga ngenca kita si menghapalsa. Tapi adina ende-endenna melala kita si metehsa. Em dampakna ende-enden enda. Jadi sada penampat ntah pe membantu kita i bas nginget kai kin sura-sura Dibata guna ilakoken kita i tengah-tengah kegeluhenta ende-enden enda. Jadi kekelengen ni Tuhan, ende-enden e mekap sada bentuk komunikasi kita nandangi Dibata selain ertoto. Ada banyak hal yang mungkin kita bisa lakukan ketika kita berkomunikasi man Tuhan, ercakap-cakap man Tuhan. Ende-enden e mekap salah sadana. Mungkin kita adina ercakap-cakap, ertoto, bagi tempa kurang pas siakap, kurang beluh kita merangkai kata-kata, tapi i bas ngendeken sada ende-enden, kita sudah mengungkapkan isi hati kita. Adina deherindu kalak si patah hati, tah pe permata si nguda-nguda, mungkin lagu yang dia sering nyanyikan pada saat patah hati adalah lagu-lagu yang memilukan, ditinggalkan. Ia la ngerana kerna isi ukurna, tapi arah ende-endenna banci siangka kai kin situasi si genduari. Atau mungkin orang yang sedang jatuh cinta, dia akan sering menyanyikan lagu-lagu yang bahagia. Arah je saja pe banci sieteh maka ukurna sangana berbunga-bunga. Jadi ende-enden enda pe banci sebagai bentuk ekspresi kehidupan. Oke ya. Bas situasi geluhta pe si sangana kepiceten, la bagi ukurta, mungkin rende kita, "I bas Tuhan aku megegeh." Atau laguna, "Sampat aku Tuhan, sampat aku Tuhan." Oke. Tapi mungkin i bas kita meriah ukur, cocok siakap, jumpa ateta ngena, mungkin laguta, "Mari surak puji Tuhan, endeken ende-enden meriah." Beda ka ya situasina. Jadi ende-enden pe adalah salah sada hal si gampang kal guna ncidahken kondisi pusuhta, batinta, la pe situriken man kalak si deban, arah ende-enden si endeken ieteh kalak, "Oh, anak enda sangana nge enda berbunga-bunga," atau, "Anak enda sangana nge geteng pusuhna," bage kira-kira. Nah, kembali kita ku temata, Dibata engkelini bangsana. Ketangkasen 12 ayat 10 seh 17 merupaken sada kiasen si itulisken i bas Kitab Ketangkasen. Maka tentuna kerina kuasa dosa enggo ituluken Dibata arah Yesus Kristus. Kita enggo itebusi Tuhan, dosanta enggo ibayar secara lunas i bas pengorbanen Yesus ku kayu persilang. Seh makana kerina situasi si igambarken i bas Kitab Ketangkasen enda, maka ketika iuru-uru nipe guna ngayak-ngayak kegeluhen, membalaskan dosa ras si debanna maut, sudah tidak berkuasa lagi man kalak si tek man Tuhan. Engkai? Karena Tuhan sudah membayar dengan lunas di kayu persilang. Kekelengen ni Tuhan enda sada gambaren si icidahken nandangi kegeluhenta. Ketika situasi yang demikian, ketika kehidupan kita yang tadinya begitu buruk, begitu dipenuhi dengan dosa, la lit pengarapen, kita dipindahkan dari gelap menuju terang. Merupakan sada situasi si harusna mabai kita ngendeken puji-pujin man Tuhan. Oh, bage ya. Kembali kita tetap pada minggu katante, rendelah. Situasi ini erbanca kita lanai i bas situasi si gelap. Kita memiliki pengharapan dalam kehidupan kita. Kita memiliki sukacita yang luar biasa i tengah-tengah kegeluhenta. Seh makana iajuk me kita ngendeken puji-pujin man Tuhan. Ngendeken pengataken bujur man Dibata. Sebab Dibata enggo ngkelini kegeluhenndu. Dibata enggo ngkelini kegeluhenta kerina. Ende-enden si uga si penangke man Tuhan. Bage kang penungkunen lagu ndarenda. Apa yang kita ucapkan kepada Tuhan pada saat ini? Bagaimana kita nggejapken maka Dibata ngkelengi bangsana i bas jaman genduari? Sebab i bas paksa enda, mungkin-mungkin kita merasa ja kin Dibata. Situasi yang kita hadapi sudah berbulan-bulan, dunia, doni enda berperang melawan satu wabah. I ja Dibata ngkelini bangsana? Mungkin e pengejapen piga-piga kalak si sangana igoncang keimananna. Tapi orang yang berpengharapan kepada Tuhan, orang yang percaya kepada Tuhan, ietehna maka Tuhan tetap bekerja dalam segala hal. Tuhan tetap engkelini bangsana. Ada yang Tuhan ajarkan kepada kita pada situasi sekarang ini. Adi kam i rumah, i tengah-tengah jabundu, enggo nge idatndu kai nge pengajaren Tuhan man banta i bas situasi kita irumahken, baik i bas kegiatan-kegiatan beribadah, tapi perkumpulan-perkumpulan, persekolahan-persekolahan anak-anakta. Enggo nge idatndu keleng ate Tuhan si ate Tuhan icidahkenNa man bangndu i bas paksa genduari enda? Atau kita masih bersungut-sungut? Atau kita masih ngataken maka Tuhan e kejam, ngukum kita? Atau kita ngataken bujur i bas situasi enda, kita semakin mengenal kegeluhen sada jabuta. Kita semakin mengenal di mana kelemahan anak-anakta i bas bersekolah. Kita semakin mengenal bagaimana pasangenta i bas maba pertoton, i bas maba kebaktin-kebaktin i tengah jabu, apakah sudah sebagai imam atau man sampaten? Kan begitu dia. Semakin mengenal. Ngataken bujur kita man Tuhan ada kesempatan untuk melakukannya. Mungkin kam si selama enda kurang puas i bas pelayanan-pelayanan i tengah-tengah gerejanta. Kurang pas akapndu serayan Tuhan si datasa, si melayani. La cocok akapndu sikap hidupna ras pelayananna. Genduari kam si melayani tengah-tengah jabundu. Ngataken bujur man Tuhan ada kesempatan, oke. Ada kesempatan untuk melayani tengah-tengah jabundu. E maka adina la alakukenndu kebaktin i tengah-tengah jabundu, kai nari me kita. Adi secara komunal sange, mungkin melala pandangenta ras si debanna, ngatakenca makana beluhen kita sangken kalak. Ini ada kesempatan kebaktin tengah-tengah jabunta. Lakokenndu ntah lang? Kam imamna, kam serayanna, me lanai bo pandangindu aturna. Lakokenndu ntah lang? Ngataken bujur man Tuhan ntah lang? Sigejapken makana Tuhan tetap engkelini bangsana, Tuhan tetap engkelini jabundu, engkelini jabunta kerina. Seh makana banci kita rende ngataken bujur man Tuhan. Kekelengen Tuhan, mari sigejapken tole maka Dibata e engkelini bangsana, Dibata engkelini kalak si tek, si ernalem man Ia, si ngarapken Ia suari ras berngi. Ieteh Dibata keteden ateta, e maka mari tetap ernalem man Tuhan saja. Baik i bas pengerananta, baik i bas ende-endenta, perukurenta, mari tetap siandalken Tuhan. Amin. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan, i ja i bas paksa enda enggo banci idengkehken kami sada bagin kerna katandu. Bapa, ajari kami tetap nggejapken, maka tuhu-tuhu keleng ate Tuhan tetap maler ku tengah-tengah kegeluhen kami. Ngataken bujur kami bas kerina pengarak-ngarakndu nandangi kegeluhen kami. Ajari kami, Tuhan, banci ngataken bujur i bas kerina kinata kegeluhen kami. I bas ende-enden kami pe, Tuhan, lanai kami malas penangki ende-enden pujin man bandu, sebab la lit sora si la mejile i lebe-lebe Dibata. Terpuji gelar Tuhan arah sora kami kerina. Ertoto kami, Tuhan, tetap pakeken kami anak-anakndu, selalu KesahNdu si Badia, guna nggit kami rende muji Dibata i tengah-tengah geluh kami. Endam sembah toto kami, Bapa, reh kami ertoto erkelangken AnakNdu Yesus Kristus. Amin. Shalom, selamat wari Minggu man banta kerina kekelengen Tuhan. Mari tetap ras-ras kita megegeh i bas pertoton, ersada kita i bas pertoton, seh makana i bas waktuna pagi banci ka kita pulung ras-ras. Terpuji gelar Tuhan i tengah-tengah geluhta. Shalom.